Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Pokémon Jaune. Donc, enfin, j'ai trouvé comment aller à Jadiel normalement. Donc, en fait, il faut aller dans cette grotte. Regardez. Waouh! Les Topiqueurs ont creusé ce tunnel. Il va tout droit à Jadiel. Donc, c'est ça qu'il faut faire. Attendez. Déjà, on va mettre... Oups, non, non. On va laisser Nidorino. Mais on va le soigner. Super potion. Utilisé sur Nidorino, bien sûr. On va sauvegarder. Non, non, on va pas sauvegarder. Alors, un Topiqueur. Niveau assez élevé, mais je prends la fuite parce que nous voulons aller à Jadiel. Topiqueur, il n'y a que des Topiqueurs, hein, je crois. Je suis pas sûr. Fuite. Nous, on a déjà un Topiqueur. Quand je vous dis que il y en a beaucoup, c'est qu'il y en a beaucoup. Hein. Je regarde. Ouais. Je regarde le temps parce que s'il faut bien regarder. Mince. Bon allez, vas-y si tu veux te battre. Et coup de corne. On n'en parle plus. Double pied. Aïe aïe, ça doit faire mal ça. Oh putain. Non. Non. Ouf. Double pied. Voilà. Quand je vous dis qu'ils sont coriaces, ils sont très coriaces, attention. Je suis désolée, des fois, je dis un mot sur deux parce que c'est le logiciel qui enregistre mal. Donc, vous dites pas que si je dis des mots what the fuck, c'est le logiciel qui fait ça. Hein. En même temps, Movision, c'est pas vraiment de la bonne qualité. C'est le meilleur, c'est le meilleur, mais qualité audio, tout ça, c'est pas vraiment au point. Qu'est-ce que je m'en fous, toi? Toi, t'es le plus bas niveau. Hein. Minimum, t'en trouves niveau 20-18. Mais là, t'en trouves un 15. Sûr qu'il est nul. Ouais, je suis juste à côté. Lui, il est nul. Je parie. Ah non, il est fort. On va quitter. Voilà, casse-toi. Oh putain, c'est qui lui? T'es qui toi en fait? J'y vois rien dans la grotte. Si le flash d'un Pokémon pouvait l'éclairer. Oh, on est où? Ah bah en même temps c'est normal qu'on l'appelle. Ah oui. Non, pas obligé. Pokémon. Sablero. Coupe. Ah oui, je vous rappelle que notre Sablero a évolué pendant la dernière vidéo. Dans Ajadiel. Pokémon. Non, attends, je m'en fous. Je demande si on est à Jadiel. Non, je pense pas. Ça doit être un trou paumé. Ah, c'est un endroit... Mais non, je veux pas rentrer, wesh.
Ça doit être une ville au calme, je crois. Peut-être. Ah, c'est Jadiel. C'est Jadiel. Putain. Argenta? On est à Argenta. Pourquoi on est à Argenta? Pff, what? Attends. Attends, on retourne sur nos pas. Ouais, ça doit pas être le bon endroit. Mais non, sinon on recommence tout le parcours, wesh. Et ça, ouais, on va mettre... Avis, on nous signale des voleurs de fossiles de Pokémon sur le mont Sélénite. N'hésitez pas à contacter... Ah, mais je m'en fous. Je les ai déjà arrêtés, non? Voilà. On doit retourner en arrière. On regarde s'il y a de nouveaux Pokémon, enfin, nouvelle zone, non? Ok. Mais what? Où est-ce qu'on est? On est où là en fait? Vraiment. Je sais pas où est-ce qu'on est, hein. On est retourné à... Je sais pas. Franchement, je ne sais pas. Oh, tais-toi. T'es trop barbant là, télo. Tu bois ta tasse, toi? Non. Je suis un mélo contre un monsieur moqué. Non, j'ai pas de mélofée. Mais si j'en ai un, je te l'échange. Promis. Normalement, avant, on appuyait et il nous disait si on voulait utiliser coupe. Mais là, sur ce jeu, non. Non, ici, on n'est jamais y allé. Obligé qu'on ne soit jamais y allé. Obtient PV plus. Obtient une pierre lune. Coupe. Où est-ce qu'on est? Oh non, c'est pas par là qu'il faut aller. Et on a perdu 5 minutes de vidéo pour rien. Ouais, j'étais sûre que c'est pas par là qu'il fallait aller. Ah, ça me saoule. Et j'aime pas quand ça me saoule. Ah, mais faut retourner dans la grotte, wesh. Putain. J'ai pas envie de retourner à Jadiel, moi. Mais oh là là. Fuite. Moi, je veux avoir mon 4e badge.
crois qu'on va bientôt s'arrêter pour rien. Oh là là. Surtout que ça va prendre une éternité. Et puis on va aller plus vite. Oui, je l'avais déjà défié. Allez, s'il te plaît. What? Ok, c'est un soporifique. Putain, j'en avais jamais vu un. Oh, regardez, c'est un soporifique. Ok, mais je m'en fous. Coup de corne et t'es KO. Au revoir, soporifique. Oui, peut-être par là. Je sais même pas. Roucoule, qu'est-ce que je m'en fous de Roucoule là? Oui, donc les amis, je vais essayer de trouver la version Pokémon Or. Si j'y arrive. Wait. Ah, mais c'était par là qu'il fallait aller. Ok, j'ai mis 4 ans à comprendre. Je croyais que c'était une maison banale avec des murs, mais non. Putain, je suis con. Y a quoi à l'étage? Wesh. Tourne un film. Bon, allez, on perd pas de temps. On va direct à l'avant-ville. Oh putain, un ronflex. Hmm. Oui. Mais oui, mais moi je veux. Mais oui, mais je n'y arrive pas. Pokémon endormi bloque le chemin. Comment tu veux que j'y aille, wesh? Bon, ben, les amis, c'est ici qu'on va terminer cet épisode. Je vous dis à demain pour une nouvelle vidéo. Ciao!